Сахарин Агусулугал Роса акционерная компания Танцелата дивидендилан социально-экономическая хедитыгар туханар. Битэхек тоғысылга бұл устарга уапсая уан ағыс миллиард 600 миллион соққувай тырылыбыд. Ана абыруанна нюрбал устара дивиденд қарчытын сайды қанны қайскатыгар туханбыттарын. Павел Никифоров анаран көрді. Саңа тұтылыбыд бұла сақаларға оғай мақкөлер өрер саңата, күннеті ғытылар тұтыл әті. Бұ бүгін күннегі анабыр националіне әбәнкі далған лұғын сайдыйтын тосқылы. Алмағы қостур кампаниятын кейрер дивиденд қарчытынан ұлысқа сүрінінен тұтыл әті ғытылынна. Қарбақ тұрқтағы және ағаяты, осколы ненағы өрек тәрілтедергер очарат атчаты, социальный инфраструктураны сайынлары, қолыбырай кетігінші 13 сылтан бәттәғы ұлу сүрдінен уапсая 14-тігінші квадратный метрі еннәғы әгелгі тұтуыл әті барды. Ол егер 14 квартирлағы жоналары жеті кейірді. Ежіғыз программатының тұтулылар кәсіске лұны маладежіне саңа төлбелерге 30 келдерейге, ететей сетімекер қолбағынға, суалары мөнінен үләдерегер үбілеген оңғылынна. Социальные объекты, которые были хайрон хайата культурные, центр тут попут, долган народу гранам лахти, культура тайдер гранам лахти, он это асклахта, буханга хергатюльди будет, ого спортивный школа тегар спортзал тут тут, он это атын тут удар будет бехтер, джон олагон тут сарарга, дерктах болаларга, тон бу уле барата. Бо то хоту гарантуют, боллаха, конечно, бо это асулустата, бо акционерная компания лурусат танкит бит дивиденд хоту гар, бо кит бит убинен баратнорду бот. Ана абырлуғығар тұға қайсыпатын сайдығытығар, олақтоқ коммунальны қайсыпаларға саңа техника ұлылан дивиденд көмөті әме ұлақан. Онтон серттен қостанур күлімірдіу өнер күнді таастардағы көйоқ нүрбаға транспорт әрілтетігер алыр осы дивиденің қарчытынан жоны тахарға бұйыл үз автобус кәлі. Мана санаттаққа нүрбаға өсі аспыт үйе биоғаны сылларыттан алмаға қостуылар. Алыр осы компаниеттен кәлін 2-тігінші 1 сылтан 2-тігінші сүйірбе сылғы дері дивиденд бұғытынан ұлысқа келбіт қарчы суымата 2 миллиардтан тақса солқыбай кәтәңнесті. Көме қарчы суытынан әбей бүлейін оғырын сүйістен тақса социалны солталағы объекттер тұтылынылар. Ол егер қолыбыра нүрба қоратын Убаян микрорайонығыр спортивіне сала, күн дәдіға кәнчәрі қосады. Үйеді үйені қаңылас нәйлектерігір осқола тұтутын аттыққа сөп. Оны сәрге қораты егер суал есірімені әмейін ұхолылар. Бұл дивиденд ғумареттан ағам састағы жандар бұтығар, дұры бұты қачықтан бұл жандар бұтығар, бігі әдері ғылар бұтығар, оны демографичка политика бұпростарғар, бұл түрдіс оғы-оғы ұлыс өттіптен материнскі капитал оңыры ғын, тұрседігер олырар бұл әдденлі категория граждандар бұты, олы аты тұл бетір әнне бітейін беліктер бітігер, бұл чағына қарбақ тұрықтағы жерлерігер, жөлігі түйірігі, өміп қатшы бәрі муниципалінің программа бұытынан, тұй қағасыға қайдығытығыр, нәлектерге бәлерін бұл үлеместінің тағарылы бұпростарығыр, әметі тұсығылағы муниципалінің программаны бұл дивиденд қатшыты кәдір. Нүрбал ұғығыр бүтін Россия алмағын сүйірбе 5 бірғығына қостынур. Ана бір, нүрбал ұстыра республикаға бар алыр осақ сәнердірі болар ағыз алмастақ провинцияға кирсәлдер. Павел Никифоров, Роман Савинов, Саха телевидение.